Božić će nešto. Teletinu na banju jednu. Gospu, glavno. Cijelo misto bakalari, ja teletinu. Ajde, idi tamo, šta gledaš ti? A ti mater spremila teletinu, idi teletinu. Šta ne ideš? Ne mogu li danas. Si li bolest? Ma nisam bolestan. Cijelo misto vonja od bakalara i frita. Ražestili su me ti vonji. Ko more sad šnicel kucat? Sad bi da 5.000 dinari za porciju bakalara. Bakalara bi ti na ovi dan. Gdje ti je svijest, nestričo jedna? Jedno je svijest, a drugo je bakalar. To nima veze. Kako nima? To zatucani slave. Njima je sutra Božić. A nama sutra nije ništa. Nama je radni dan ki i svaki drugi. Imaš pravo, Anđo, zatucani slavidu, a mi ne slavimo. Ne. I zato što se ja svjestan, ja večeras nimam bakalara. A reci ti meni, oli bi ja bija manje svjestan i napridan da se večeras izija koji pijat bakalara i koju fritu. Vidi ja da se i tebi slavi. Ne slavi mi se Anđo, nego mi se ždere i loče. A sutra bi tuku, jel? Bi, Anđo, tuku. Jeli mama, zašto nismo kitili Bog? A zašto ja ne smije pucati stondila, a druga dica pucatu? Njima je Božić, duša moja. Nama nije. A zašto i nama nije? Oni će tu dobiti darove. I ti ćeš na Didu Mraza. Oni će tu i noćati na Didu Mraza. Vi ste dva svjesna diteta. Dica napravnih roditelja. A oni su nazadna, znaš. Ne razumijem, pape. Mi napredna dica samo jedan dan. A nazadna dva, onda će ja bi nazadno dite. Šta me tuče? Uši! A čega tučiš? On nisi čuo šta je reka. Anđo, nemoj mi tu dicu jer ću ti dati dvije počući, Joro, znaš? ponesrećo crna, šta mi od dice činiš? Šuteš mi dicu iskvari. Di ti je odgoj komuniste. A znaš da mi je Nikida došao njegov profesor i da je reka da je mali slab iz matematike i istorije. Iz istorije da je slab? To ne more biti. A zašto ne mere? Ma ne more to biti, Anđo. Jel tako da ne more biti? Ne more. Ne more, pa. Mi smo, Anđo, oba bili u partizani. Jel tako? Jesmo. Jesmo mi stvarali istoriju. I sada mi dite padne iz istorije, susreti. Da je pa iz kemije, iz fizike, iz ovoga računa, ja ne bi riječ rekao, ali iz istorije. Tovare, da veli tovare, razumiješ li? Ja istoriju ne dam, ne brokaj istoriju. A znaš li da mi je Nikida došao s novitadi da će pivat u dičem crkvenom zboru? Pop će nam svu dicu pokvariti. Narav si kad mi ništa ne radimo. Evo, do jučer si bila referenca prosvjeta. Ma ne kontaj mene, ja sam sad u penšiju. U penšiju si? A ča ti nisi formirala pionirski zbor? Tila sam. Nima razumivanja. Nima šoldi, nima meštra, nima kadrov, nima ništa. Ajde, Anđo, nisi ništa radila. Ma kako ću radit, Bog te ubio? Naprtija si mi pustu ovu dičurliju i sad hoćeš da budem aktivistkinja. Ma ne traži ja, Anđo, tebe nikakvu aktivnost. Ti mene nisi razumila, razumiješ? Ja hoću samo bakalar, Anđo, i